Саха эриттэн 14 буолан бардыбыт, бараһыртыбыт. Хаамай Москва кэнниттэн улахан делегация биһин биһиги саха эрэ буолла. Тоҕус ветеран дьахталлар уонна биэс эр киһи буолан кытынныбыт. 400-тэн тахха киһи барыта кытынна. Сүрдээх тыҥааһыннаах киирсии. Мин возраспар 26 буолан кииристибит. Мин бэһис группаҕа алтыс киининэн кытынным. Ону бу Саха сирин спортсменнара рейтингмит Россияҕа кыра баай эбит. Олор мин рейтингим нуль, өлүһүн бэһис группаҕа алтыһынан туруордулар. Уонна бэйэм ол группабар үчүгэйдик кииристим. Бастаабыт киһини 3-0 кыайбытым. Ол гынан баран икки киһиэхэ тэҥ оонньууга кыл мүччү хоттороммун очко аахсыытыгар Төрдүс буолан хааллым, ол үһүн туохха финалга кыайан таххыбатым. Үстүү киһи таххыбыта. Онтон хаалбыт дьону Утешиловка диэн буолбута. Онно 12 буолан күрэхтэспиппит. Онно үстэ оонньооммун үһүөннэрин 3-0 кыайталааммын Утешиловкаҕа бастаабытым. Бэйэбит саастыылаахпытыгар Герасимова Антонина Прокопьевна кытта киирсэммит бастакы бастакы киирсибитигэр ылаабай бэйэбит курдук дьоннору кыайбыппыт холкутук. Онтон иккис полуфиналга таххыыга 638 рейтиннээх паараны үчүгэйдик хомуллан оонньооммут 3-1 кыайаммыт полуфиналга таҕыстыбыт. Бу полуфиналга таххыыбыт уже бронзовай медаль, призер буолаҕын. Оттон дальше финалга таххыыга өссө улахан маастар, маастары кытта улахан элбэх рейтиннээх тетя киирсэннэр биһини кыайбыт, кыайбыттара. Онон биһиги үһүс миэстэни ыламмыт Саха эриттэн уопсайынан биэс медаль кэллэ. Нам Матвеева Елизавета үчүгэйдик кытынна. Кини бээтин возраһыгар үһүс миэстэ буолла уонна женскэй паараҕа иккис миэстэ буоллулар уонна Василий Даниловтыын смешаннай паараҕа 70 саастаахтарга үһүс буоллулар. Онон Саха эрэ биэс медаллаах кэллибит. Мин 75 сааспын туоллум, онон ти бэбэр биир бэлиэ түгэн буолла. Бу 75 сааспын көрсө манна Бэрдиэстэххэ турнир ыытабын. Оҕолорго, улахан дьоҥҥо, уоппуттаахтарга диэн Горнай улууһун холобур чемпионатын курдук буолар уонна ветераннарга республиканскай 55 сылтан төрүөх үөһэ ветераннар республиканскай күрэхтэрин тэрийэбин. Онон икки күннээх күрэхтэһиим үчүгэйдик ааһыа диибин. Оттон бастакы күнүм буоллаҕына оҕолорго биһи Горнай оройуонугар былырыыҥҥаттан саҥа штат көрүллэн тренер оҕолорго ДСШ тренер үлэлиир Максимов Аркадий Степанович диэн. Өлүһүн бу оҕолору биһи улууспутугар оҕолор дьарыктара күүскэ хайыннын диэн уонна маассабай буоллун диэн бу күрэхтэһиини мин ыытабын. Бэйэм пристыыбын оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо эмиэ бары кыттыһаннар спонсордар бааллар. Холобур Кэптинтэн төрүттээх Махтал маҕаһыын, УЗИны уонна Андрей Петрович маҕаһыына уже спонсордаатылар. Онон күрэхтэһии үчүгэйдик барыа диэн эрэнэбин мин. Теннис спорт мин, мин санаабар хаамай үчүгэй көрүҥ. Тоҕо диэтэххэ киһи эт-хаан өттүнэн барыта хайдар. Эптэ. Оттон токкуйда уонна өссө токкуйдаан оонньуугун. Аны тураммын теннискэ били үөрэннэххинэ, оонньуу үөрэннэххинэ, онтугун хаһан да умнубаккын. Эптэ. Олох улахан хамыйаҕынан баһан аһыр курдук буолаҕын. Ол хамыйаҕынан да ложканан да эн хаһан да умнубаккын баар. Ким биир ракетканан оннук тутта үөрэнэҕин. Онтон сааһыран да бараҥҥын ол наабыккын сүтэрбэккин. Онно оҕолор холобур бастаан үөрэнэргэ, конечно, теннис боростуой баай курдук ханныллар оҕолор, онтон өр баайы дьарыктаналлар сөптөөх. Сылы быһа подачаны үөрэтиэххэ сөп. Өссө хас да сылы быһа үөрэтэҕин. Эрийэн подачаны Ол подачаны үөрэппитиҥ. Дьэ умнубаккын. Онтуоҥ олох илиигэр атаххар барыта бааллан, онно хаалан хаалар. Хаамай туһалааҕа харахха үчүгэй. Ону ити харах гимнастиката диэн ааттыыллар. Хараҥын минник сүүрүкэлээ да сүүрүкэлээ буолар теннискэ өлүөн харахха үчүгэй баҕайы кырдьык. Өлүөн биһи хаасса дьоннор арахсыбакка теннис оонньуубут. Атын көрүҥнэрдээҕэр өлүөн холобур Егор Гаврильевич аҕан быйыл аҕан иккитэ буолар. Кини теннистиир.